מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף ס"ה עמוד ב'. מען האט יעצט געענדיגט מיט אגדתא גמרות און מען וועט צוריק אריינגיין צו עירובין. איז כדאי פאר מען הייבט אן צו לערנען די גמרא דארף מען האבן צוויי הקדמות. די ערשטע זאך וואס מען דארף געדענקן איז אז חכמים האבן נישט געוואלט אז אידן זאלן וואוינען לעבן גוים, מען האט מורא געהאט שמא ילמדו ממעשיו, מען וועט זיך לערנען פונעם גוי, מען וועט נאכגייען די גוים, און מילא חכמים האבן נישט געוואלט אז די איד זאל וואוינען לעבן גוים. כדי צו מאכן שווערער אז זאלסט זיך טאקע נישט ציען לעבן א גוי האבן חכמים געזאגט אז דו האסט א גוי'אישן שכן, כדי זאלסט קענען טראגן פון דיין אייגענע הויז אריין צום חצר אדער פארקערט פונעם חצר אריין צום הויז, מוזטו גיין צום שכן דיין גוי און גיין דינגען זיין פלאץ, די מינוט וואס דו האסט געדינגען דיין פלאץ, פשט איז ווערט די גאנצע זאך איין זאך, מילא זיין רשות ווערט יעצט דיינס און מילא קענסטו טראגן פון די הויז אריין צו די חצר אדער פארקערט. האט מען געהאט אויף דעם א מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט ר' אליעזר בן יעקב. ר' מאיר האט געהאלטן, ווען איז געזאגט דאס געווארן, ווען דארף איך אכטונג געבן, ווען דארף איך גיין צו גיין דינגען פונעם גוי זיין חצר, דאס איז אז איך האב איין איד מיט איין גוי צוזאמען, אז דו האסט א שכן א גוי, מוזטו גיין צום גוי, מוזט גיין דינגען זיין פלאץ, און ערשט דעמאלס קענסטו טראגן פון דיין רשות אריין צום חצר אדער פארקערט. מה שאין כן רבי אליעזר בן יעקב האט געהאלטן ניין, אזא זאך איז לא שכיחא, א איד זאל וואוינען מיט א גוי, ס'מאכט זיך נישט, א איד האט אייביג מורא צו גיין וואוינען לעבן די גוי, ער האט מורא פונעם גוי, ממילא אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן תקנת חכמים. ווען איז געזאגט געווארן תקנת חכמים אז דו מוזט גיין און גיין דינגען דעם חצר פונעם גוי, דאס איז דווקא ווען איך האב צוויי אידן, איך האב צוויי אידן וואס וואוינען צוזאמען מיט א גוי, יעצט יעדע איד שפירט זיך אביסל מער באקוועם צו וואוינען דארטן, איי האט א גוי'שע שכן, שטערט נישט ווייל ער ווייסט ער האט נאך א איד, און ממילא אויף אזא זאך וויבאלד ס'איז געווען מער שכיח, דעמאלס האבן חכמים געזאגט דו מוזט גיין צום גוי און דינגען זיין פלאץ. נאך א מחלוקת וואס אונז האבן געהאט, האבן מיר געהאט א מחלוקת צווישן חכמים מיט רבי עקיבא, אז איך האב צוויי חצרות, איך האב א חצר פנימי מיט א חצר חיצונה, כדי צו ארויסצוגיין פונעם חצר פנימי מוז איך אדורכגיין דעם חצר חיצונה און ערשט דעמאלס קען איך אנקומען צו די רשות הרבים. איז יעצט אנשטאטס יעדע איינער זאל מאכן איין גרויסע עירוב, וואס דעמאלטס פשט יעדע איינער קען טראגן די אנדערעמס חצר, דעמאלטס וואלט אוודאי נישט געווען קיין שום פראבלעם, דעמאלטס איז אוודאי דאס די בעסטע וועג וואס מען קען טון. איז יעצט אנשטאטס זיי האבן דאס געטון, געגאנגען די חצר פנימית האט געמאכט א עירוב פאר זיך, געגאנגען די חצר חיצונה געמאכט א עירוב פאר זיך. איז די שאלה יעצט די חצר פנימית וואס מוז אדורך גיין דעם חצר חיצונה, שטערט ער יעצט אויפן חצר חיצונה? דאס מיינט די מענטשן וואס וואס האבן געמאכט די עירוב אין די חצר חיצונה, זיי האבן נישט געמאכט קיין גוטע עירוב ווייל למעשה איז דא נאך א מחותן דא, ס'איז דא נאך איינער וואס האט א רשות אין דעם פלאץ, דאס זענען די מענטשן וואס וואוינען אין די חצר פנימי, אדער זאג איך ניין, למעשה זיי האבן א אייגענע פלאץ פאר זיך, און זיי האבן א אייגענע פלאץ פאר זיך. איז חכמים האבן געהאלטן אז דער חצר פנימי שטערט נישט אויפן חצר חיצונה, דער חצר פנימי ער קען טאקע טראגן ביי זיך אינדערהיים, און דער חצר חיצונה ער קען טראגן ביי זיך, איי ער מוז אדורכגיין, האבן חכמים געזאגט דאס שטערט מיר נישט. מה שאין כן רבי עקיבא געהאלטן ניין, די מענטשן וויבאלד דער חצר פנימי מוז אדורכגיין דעם חצר חיצונה, איז פשט איז ווערט ער א מחותן דא, און ממילא ווען די מענטשן אין חצר חיצונה זיי האבן נישט included די חצר פנימית, פשט איז האבן זיי איינעם דא אויסגעלאזט, און ממילא קומט אויס זייער גאנצע עירוב איז גארנישט ווערט, און ממילא די מענטשן וואס וואוינען אין חצר פנימית אוודאי זיי קענען טראגן ביי זיך אינדערהיים, מה שאין כן די מענטשן אין חצר חיצונית, זיי קענען נישט טראגן, ווייל זיי האבן נאך איינער וואס גייט ביי זיי אדורך, דער חצר פנימי גייט אדורך און ער ווערט יעצט א שטיקל מחותן דא, ער איז פשט ער וואוינט אויך אין די חצר חיצונה, און ממילא שטערט ער אויף מענטשן וואס וואוינען אין חצר חיצונה, קומט אויס אז אין די חצר חיצונה קען מען מער נישט טראגן. so דאס איז געווען די צוויי מחלוקת, די ערשטע איז געווען, ווען זאג איך אז מען דארף מאכן א שכירות מיטן גוי דאס דווקא איין איד אדער צוויי אידן, און די צווייטע מחלוקת איז געווען, צו שטערט די חצר פנימית אויפן חצר חיצונה, האט רבי עקיבא געזאגט יא ס'שטערט יא, און חכמים האבן געזאגט ניין ס'שטערט נישט. איז יעצט לאמיר אנהייבן צו לערנען די גמרא. לאמיר אנהייבן דף ס"ה עמוד ב', ביי די צוויי פינטלעך, זאגט די גמרא, אמר רב יהודה אמר רב, האט רב יהודה אמר רב געזאגט, ישראל ונכרי בפנימית וישראל בחיצונה בא מעשה לפני רבי, ס'איז געווען אזא סארט מעשה, געקומען א מעשה פאר רבי אז איך האב געהאט צוויי שכנים, איך האב געהאט א איד מיט א גוי וואס האבן געוואוינט אין חצר פנימית, און איך האב געהאט נאך איינער א איד וואס האט געוואוינט אין חצר חיצונה, איז יעצט געווען די שאלה געקומען צו רבי, דער איד וואס וואוינט אין חצר חיצונה וואס איז זיין הלכה, מעג ער טראגן פון זיין אייגענע הויז אריין צו די חצר, אדער פון די חצר צוריק אריין אין זיין אייגענע הויז צו נישט, האט רבי גע'פסק'נט ואסר, און רבי האט גע'פסק'נט, די זעלבע מעשה איז געקומען לפני רב חייא, ואסר, און ער האט גע'פסל'ט, געזאגט אז וואס, אז די איד מעג מער נישט טראגן אין די חצר חיצונה, פארוואס? וויבאלד איך האב א גוי וואס גייט אים אדורך אין זיין רשות, פשט איז האב איך יעצט א איד מיט א גוי וואס זענען אין דעם זעלבן רשות, אויב אזוי די איד וואלט געדארפט גיין אפדינגען פונעם גוי, וויבאלד די איד האט נישט אפגעדינגען פונעם גוי, קומט דאך אויס אז אין חצר חיצונה איז דא יעצט א איד מיט א גוי, אויב אזוי קען די איד מער נישט טראגן פון זיין אייגענע הויז אריין צו די חצר. זאגט די גמרא. יתיב רבה ורב יוסף בשילהי פירקא דרב ששת, רבה מיט רב יוסף זענען געזעסן ביים סוף פונעם שיעור פון רב ששת, ויתיב רב ששת וקאמר רב ששת האט געזאגט כמאן, כמאן אמר רב לשמעתיה, ווי וועם האט רב געזאגט די הלכה אז די איד וואס וואוינט אין די חצר חיצונה אז ער מעג שוין מער נישט טראגן פון זיין הויז אריין צו דעם חצר, זאגט די גמרא כר' מאיר, האט רב ששת געזאגט, ווער איז דאס? לכאו' דאס איז שיטת ר' מאיר, ר' מאיר געהאלטן, איין גוי מיט איין איד מאכט גלייך א פראבלעם, און ממילא וויבאלד דער גוי גייט אדורך ביים איד, קומט דאך אויס כ'האב א איד מיט א גוי וואס וואוינען צוזאמען, אויב אזוי פארשטיי איך פארוואס די איד טאר נישט ארויסטראגן, און ממילא וויבאלד דו האסט א גוי וואס גייט אדורך ביי דיר, קומט דאך אויס אז אין חצר חיצונה ווערט דא נאך איינער, נאך א מחותן, דער גוי האט אויך עפעס א רשות דא ווייל ער גייט דאך אדורך דא, קומט אויס כ'האב א איד מיט א גוי, א איד מיט א גוי אסר'ט ווילאנג זיי האבן נישט געדינגען דעם פלאץ. זאגט די גמרא, כיחש רבה רישיה, רבה וואס איז געזעסן דארטן האט געשאקלט מיטן קאפ, דאס הייסט ער האט מסכים געווען, ער האט געזאגט יא, לכאורה יא, זייער גוט, דאס איז שיטת ר' מאיר, וואס ער האלט די איד מיטן גוי אסר'ט, ממילא טאר די איד נישט ארויסנעמען. אמר רב יוסף, רב יוסף וואס איז אויך געזעסן דארטן, האט געהערט וואס רב ששת האט געזאגט, האט געהערט וואס רבה האט מסכים געווען, האט ער זיך געוואונדערט, האט ער געטענה'ט, תרי גווני רברבי כרבנן, צוויי גרויסע תלמידי חכמים, צוויי רבנן'ס, ליטעו בהאי מילתא מאכן אזא גראבן טעות, מילא טענה'ט ער, ווי אזוי קען עס זיין ר' מאיר, ווייל אי כר' מאיר, אויב זאגסטו מיר אז וואס, אז דאס איז שיטת ר' מאיר, און ממילא איך האב דא א איד מיט א גוי, אויב אזוי, למה לי ישראל בחיצונה, וואס דארפסטו מיר רעדן אז איך האב א איד וואס וואוינט אין חיצונה, איך האב א נכרי וואס וואוינט אינעווייניג, לכאורה פשוט אז איך האב א איד מיט א גוי וואס וואוינען צוזאמען, קומט אויס דער איד טאר נישט טראגן פון זיין אייגענע הויז, און ער טאר נישט ארויסגיין פון די אייגענע הויז אריין צום חצר, אדער פארקערט פונעם חצר קען ער נישט ארייננעמען די אייגענע הויז, ווייל ער האט א גוי'אישע שכן, דער גוי אסר'ט אויף אים. איי וועסטו טענה'ן וכי תימא מעשה שהיה כך היה, פארשטיי נישט, גרויסע קשיא, דאס איז געווען די מעשה, געווען א איד א גוי מיט א איד, אין הכי נמי וואלט געווען א איד מיט א גוי צוזאמען וואלט טאקע געווען אסור פאר די איד ארויסצוטראגן, נאר דא איז געווען די מעשה געווען א איד א גוי מיט א איד, מילא וואס פרעגסטו, וכי תימא מעשה שהיה כך היה, זאג איך דיר ניין, והא בעו מיניה רב, מען האט דאך געפרעגט פון רב, גע'פסק'נט האסטו אז די איד אינדרויסן ער טאר נישט טראגן, אבער וואס בפנימי במקומו מאי, וואס מיט די איד וואס וואוינט אינעווייניג, וואס מיט אים, מעג ער טראגן צו נישט, לכאורה וואלט מען געזאגט ביז יעצט, איז דאך דא א גוי'שע שכן אוודאי טאר ער נישט טראגן, אבער ואמר להן ער האט זיי געזאגט מותר, ער האט געזאגט אז וואס, ניין די איד מעג יא טראגן, די איד וואס וואוינט אין חצר פנימית, ער מעג יא טראגן אויף ארויס, אויב אזוי יעצט האב איך א פראבלעם, קומט דאך אויס אז די איד וואס וואוינט אינעווייניג ער מעג טראגן, די איד וואס וואוינט אינדערויסן, ער מעג נישט טראגן. אויב זאגסטו מיר אז דאס איז שיטת ר' מאיר, לפי ר' מאיר וואלט דאך געווען אז ביידע זענען אסור, סיי די איד וואס וואוינט אינדערויסן ווייל ער האט א גוי וואס גייט אים אדורך, און סיי די איד וואס וואוינט אינעווייניג אין די חצר פנימית איז אסור ווייל ער וואוינט לעבן א גוי. און ממילא טענה'ט ער רב יוסף וויאזוי קענסטו זאגן דאס איז שיטת ר' מאיר, לפי ר' מאיר וואלט די ישראל אין די חצר פנימית וואלט געווען פונקט אזוי אסור ווי די ישראל וואס וואוינט אינדערויסן. לאמיר עס איבערחזר'ן, ווייל די איד וואס וואוינט אינעווייניג וואוינט מיט א גוי'שע שכן ממילא פאר אים איז אסור, די איד וואס וואוינט אינדערויסן וואוינט מיט א גוי, ווייל די גוי גייט אים אדורך, און ממילא פאר אים איז אויכעט אסור, אבער וויבאלד דו האסט געזאגט די איד וואס וואוינט אינעווייניג איז מותר, אויב אזוי קען דאך נישט זיין דאס איז שיטת ר' מאיר. זאגט די גמרא ביסטו גערעכט. ואלא מאי מוזטו זאגן אז וואס כרבי אליעזר בן יעקב, אז וואס אז ס'רבי אליעזר בן יעקב וואס ער האלט, ווען איז דא א פראבלעם, דאס איז דווקא ווען איך האב צוויי אידן מיט איין גוי, אויב אזוי האב איך ווייטער א פראבלעם, האמר עד שיהיו שני ישראלים אוסרים זה על זה, ער טענה'ט דאך, רבי אליעזר בן יעקב זאגט דאך אז וואס, ווען איז אסור, דאס איז דווקא אז איך האב צוויי אידן, דא האב איך דאך נישט קיין צוויי אידן, אין חצר פנימית איז דא א איד מיט א גוי, און אין חצר חיצונה איז דא א איד, אבער עס איז נישט דא צוויי אידן, לפי רבי אליעזר בן יעקב ווען איז דא א פראבלעם מיטן גוי, דאס איז דווקא די מינוט וואס איך האב צוויי. דער איד וואס וואוינט דאך אין חצר פנימית, וואס פאר שייכות האט ער מיטן חצר חיצונה? ער וואוינט זיך אין פנימית, איך לאז אים אין פנימית, און דער איד וואס וואוינט אינדרויסן וואוינט אליינס דארטן, און ממילא קענסט דאך אויך נישט זאגן דאס איז רבי אליעזר בן יעקב. נאר וואס, מוזטו דאך צוקומען, אלא כרבי עקיבא. נאר וואס, דו האלטסט אזוי ווי רבי עקיבא, דאמר רגל המותרת במקומה אוסרת שלא במקומה, רבי עקיבא זאגט דאך אז דער מענטש רגל המותרת במקומה, ס'הייסט דער מענטש וואס וואוינט אין חצר פנימית, וואס דארטן איז עס מותר, איז מותר במקומה, אוסרת שלא במקומה אסר'ט אויפן מענטש וואס וואוינט אין חיצונה, ווייל זיי האבן נישט געמאכט קיין גרויסע עירוב, פארוואס ווייל איך קוק אן די מענטש וואס וואוינט אין חצר פנימית, ער גייט אדורך די חיצונה, פשט איז, ער האט א שטיקל בעלות אין די חצר חיצונה, אויב אזוי קאנעקט איך די מענטש, איך נעם אים ארויס פון די חצר פנימית, און איך לייג אים אריין אין די חצר חיצונה. אויב אזוי, פרעגט די גמרא, ווילסטו מיר זאגן אז וואס? אז מען רעדט דא אז וואס? דו גייסט ווי רבי אליעזר בן יעקב, דו גייסט ווי רבי עקיבא? אויב אזוי האב איך א צווייטע פראבלעם, למה לי נכרי אפילו ישראל נמי, וואס רעדסטו מיר דא פון א גוי, איך האב דא א איד, א גוי, א איד, נעם ארויס דעם גוי פון דעם בילד, לאמיר זאגן דו וואלסט בכלל נישט געהאט דעם גוי, אויב גיי איך יעצט לפי שיטת רבי עקיבא וואס איך האלט די ישראל וואס וואוינט אין חצר פנימית איז אויך א שטיקל אין חצר חיצונה, קומט דאך אויס אז אין חצר חיצונה האב איך א איד מיט א איד, כ'האב די איד וואס וואוינט טאקע דארטן, כ'האב די איד פון די פנימית וואס ער האט א שטיקל בעלות ווייל ער גייט אדורך, ווייל איך האלט דאך אזוי ווי רבי עקיבא, אויב אזוי קומט דאך אויס די איד וואס וואוינט אין די חיצונה ער טאר שוין מער נישט טראגן, ווייל ער האט יעצט א אידישע שכן, און די איד מיטן שכן, מיטן צווייטן איד וואלט ער געדארפט מאכן א עירוב. בשלמא די איד אין חצר פנימית, ער האט נישט קיין אידישע שכן, ווייל איך קען נישט שלעפן די איד פון די חצר חיצונה אויף צוריק אין די חצר פנימית, זיי האבן דאך נישט קיין שייכות צוזאמען, ער דארף נישט אדורך גיין דארטן, די איד פון די חיצונה האט גארנישט פארלוירן אין די חצר פנימית, אבער די איד וואס וואוינט אין חצר פנימית, אז דו גייסט יעצט לפי שיטת רבי עקיבא, אז איך נעם די איד וואס וואוינט די איד וואס וואוינט אין חצר פנימית האט א שטיקל בעלות אין די חצר חיצונה, קומט דאך אויס אז אין די חצר חיצונה האב איך צוויי אידן, אויב איז עס צוויי אידן וואלט איך געדארפט מאכן א עירוב צוזאמען, און ממילא זאגט די גמרא אפילו דו וואלסט נישט געהאט קיין גוי דארטן, אפילו די גוי וואלט נישט געווען געוואוינט דארטן, נעם ארויס אינגאנצן דעם גוי פונעם בילד וואלט נאך אלץ געווען די זעלבע הלכה, די איד אין חצר פנימית פאר אים איז עס מותר צו טראגן, ווייל ער האט נישט קיין אידישע שכן, מה שאין כן די איד אין די חצר חיצונה, ער איז אסור צו טראגן, און ממילא וואס דארפסטו האבן דעם גוי בכלל? זאגט די גמרא, אמר רב הונא בריה דרב יהושע לעולם כרבי אליעזר בן יעקב, אין אמת אריין רעדט זיך ווייטער אזוי ווי רבי אליעזר בן יעקב, און ממילא פארשטיי איך זייער גוט פארוואס דער איד מעג ארויסטראגן פון זיך אליינס, ער קען טראגן פון זיין אייגענע חצר ארויס צום פון זיין הויז אריין צום חצר אדער פארקערט, ווייל ער וואוינט אליינס דארטן, סאו ער אליינס נישט קיין פראבלעם. וכרבי עקיבא, און איך זאג אזוי ווי רבי עקיבא, דאס הייסט אז די איד וואס וואוינט אינעווייניג אין די חצר פנימית, ער האט א שטיקל בעלות אין די חצר חיצונית. נאר וואס, והכא, איי האסטו מיר געפרעגט אויב אזוי דארף איך דאך נישט האבן דעם גוי, איין איד אסר'ט דאך אויפן צווייטן, זאג איך ניין, והכא במאי עסקינן כגון שעירבו, אין הכי נמי, איך נעם ארויס דעם איד און איך לייג אים אריין אין די חצר חיצונה, ווייל איך האלט אזוי ווי רבי עקיבא, און יעצט קומט אויס אין די חצר חיצונה האב איך טאקע צוויי אידן, נאר וואס, די צוויי האבן געמאכט טאקע עירוב צוזאמען, דער איד מיט די חיצונה, מיט דער איד מיט די פנימית, זיי האבן געמאכט עירוב צוזאמען, און ממילא די צוויי אידן אויף זיך אליינס וואלט בכלל נישט געווען קיין פראבלעם, ווייל ער האט געמאכט א עירוב, און ער האט געמאכט א עירוב, זיי האבן צוזאמען געמאכט א עירוב, קומט דאך אויס די גאנצע פלאץ איז איין גרויסע פלאץ, איז ווי מען שטייט יעצט, איז דער איד קען טראגן פון די חצר פנימית, ער קען ארויסטראגן, איד אין די חיצונה ער קען ארויסטראגן, וואלט נישט געווען דארטן א גוי, קומט יעצט די גוי, וטעמא דאיכא נכרי, יעצט קומט די גוי, וויבאלד די גוי גייט דאך אדורך דארטן, הוא דאתא אסר'ט ער יעצט אויפן איד, ווייל יעצט קומט שוין אויס אז אין חצר חיצונה האב איך צוויי אידן, כ'האב א גוי וואס גייט אדורך, דער גוי פשט ער האט דאך אויך א דריסת רגל דארטן וויבאלד ער מעג אדורך גיין דארטן, און איך האלט טאקע אזוי ווי רבי עקיבא אז דער פון די חצר פנימית ווערט א שטיקל מחותן אין די חצר חיצונה, קומט דאך אויס יעצט האב איך צוויי אידן וואס בעצם איינער נישט קיין פראבלעם אויפן צווייטן ווייל זיי האבן געמאכט א עירוב, מה שאין כן וויבאלד יעצט די גוי גייט אדורך, פסל'ט דער גוי אויפן איד, קומט אויס אז די איד וואס וואוינט אין חצר חיצונה קען מער נישט ארויסנעמען פון זיין אייגענע הויז אריין צום חצר אדער פארקערט, ווייל ער האט א אידישע שכן, קלאמפישע שכן, וויבאלד דער חצר פנימית מעג זיין דארטן, פשט איז ער האט א קלאמפישע שכן, צוויי אידן מיט איין גוי דארף מען מאכן א שכירות, אבל ליכא נכרי, אבער טאמער וואלט נישט געווען קיין קיין גוי דארטן, דעמאלס לא אסור, וואלט טאקע נישט געווען אסור, און ממילא זאגט די גמרא זייער גוט, עס קען נישט זיין ס'גייט לפי ר' מאיר אזוי האט מען שוין געשמועסט, ר' מאיר איז אפגעפרעגט אינגאנצן, נאר וואס, צו קורץ איבערחזר'ן מען גייט לפי רבי אליעזר בן יעקב, איך מוז גיין לפי רבי עקיבא ממילא שלעפ איך אריין די איד פון די חצר פנימית אריין צו די חיצונה, איך מוז זיין אז זיי האבן געמאכט א עירוב צוזאמען ווייל טאמער נישט וואלט איינער שוין גע'אסר'ט אויפן צווייטן, יעצט לכבוד דעם ווייל איך האב א גוי, קומט די גוי און אסר'ט מיך אויפן איד פון די חצר פון די חצר חיצונה צו טראגן פון זיין אייגענע הויז אריין צו די חצר, מה שאין כן די איד וואס וואוינט אין די חצר פנימית, ער האט נישט קיין פראבלעם, ער קען טאקע גיין, פאר אים איז אלעס וואויל און גוט. ממילא זאגט די גמרא, עס זאגט איז דאס וואס רב יוסף האט געטענה'ט, צוויי אזעלכע חשוב'ע אידן זאלן מאכן א טעות, און ממילא האט זיך געוואונדערט אויף זיי, ווי אזוי זיי מ'קען זאגן אז דאס שיטת ר' מאיר און נישט ר' אלעזר בן יעקב. זאגט די גמרא ווייטער, בעא מיניה ר' אליעזר מרב, האט ר' אליעזר געפרעגט א שאלה צו רב, ישראל ונכרי בחיצונה, וישראל בפנימית מאי, איך האב א פארקערטע מעשה וואס אונז האבן ביז יעצט גערעדט, איך האב א מעשה אז די צוויי אידן, די איד מיטן גוי וואוינען חיצונה, און די איד וואוינט אינעווייניג. הייסט פונקט פארקערט, ביז יעצט האבן מיר גערעדט אז דער איד וואוינט צוזאמען אינעווייניג מיטן גוי, און איך האב איין איד וואס וואוינט אליינס דרויסן, יעצט פארקערט, כ'האב די איד וואס וואוינט אליינס אינעווייניג, און יעצט האב איך די איד מיטן גוי וואס וואוינט אין די חיצונים. מאי וואס די הלכה? איז שמועסט די גמרא אויס אזוי, התם טעמא, ביז יעצט האבן געלערנט אז וואס האב איך א פראבלעם התם טעמא משום דשכיח דדייר, דא מאכט זיך אז זיי זאלן וואוינען אין אזא סארט פאל אז די איד מיטן גוי זאלן וואוינען צוזאמען, פארוואס דמיתת נכרי די נכרי האט מורא וסבר השתא אתא ישראל ואמר לי ישראל דהוה גבך היכא, די גוי העט גארנישט טוהן פארן איד, פארוואס? ווייל די גוי מיטן איד וואס וואוינט אין חצר פנימית, די גוי האט מורא ווייל די איד וואס וואוינט אינעווייניג גייט דאך כסדר דורך ביים איד וואס וואוינט אין חצר חיצונה, און מילא די גוי האט מורא עפעס צו טוהן פארן איד, ווייל יעדעס מאל די איד פון די חצר חיצונה העט פרעגן, האלא כ'האב שוין לאנג נישט געזעהן מיין שכן, נארמאל פלעגט ער אייביג דא אדורכגיין, אלא מאי דו האסט עפעס געטוהן צו אים. און ממילא איז דאס געווען א שכיח'דיגע היכי תמצא, די איד וועט זיין באקוועם צו וואוינען דארט אין די חצר פנימית מיטן גוי, ווייל ער ווייסט ער האט א פראטעקשאן פון דעם איד וואס וואוינט אין חצר חיצונה, און מילא דווקא דעמאלס האבן חכמים געזאגט, אה, ס'איז די איד וועט זיין באקוועם דארטן, יעצט פעלט אויס צו מזכיר זיין, יעצט פעלט אויס איך זאל גיין דינגען פונעם גוי. אבל הכא, אבער אין דעם פאל וואס מ'האט יעצט גערעדט, אז די צוויי אידן וואוינען דערויסן, הייסט די איד מיטן גוי וואוינען דערויסן, אמינא, אבל הכא, אמינא וואלט אמינא ליה, נפק אזיל ליה, וואלט איך געקענט זאגן אז די איד האט זייער מורא צו גיין וואוינען דארטן, פארוואס? ווייל עס גייען פרעגן די גוי, די איד פון די חצר פנימית ער קומט צום גוי, ווי איז דיין שכן? ער זאגט איך ווייס נישט ער איז ארויסגעגאנגען איך האב נישט אכטונג געגעבן פאר אים, און מילא די די גוי וואס וואוינט צוזאמען מיט דעם איד אינדערויסן האט נישט מורא, האט נישט מורא צו וויי מאכן דעם גוי, האט נישט מורא, דער גוי וואס וואוינט אין די חצר חיצונה האט נישט מורא צו הרג'נען דעם איד וואס וואוינט אין חצר חיצונה, און מען וועט אים נישט חושד זיין, ווייל מען וועט זאגן, דער גוי וועט זאגן איך האב נישט קיין אהנונג ער איז אוועקגעגאנגען קיינמאל נישט צוריקגעגאנגען, בשלמא די פריערדיגע פאל, דעמאלטס די איד גייט אדורך דארטן א גאנצע צייט, די איד פון די חצר פנימית גייט אדורך די גאנצע צייט, ממילא די נכרי האט מורא אים עפעס צו טון, ווייל די איד פון די חיצונה גלייך באמערקן ווי דער מענטש, ער איז שוין נישט לאנג נישט אדורכגעגאנגען, מוז דאך זיין די נכרי האט אים עפעס געטון, מה שאין כן ווען די ביידע וואוינען אינדערויסן, הייסט די איד מיטן נכרי וואוינען אין די חיצונה, האט די איד אינדרויסן נישט קיין פראטעקשאן פון די איד פון אינעווייניג, און ממילא וואלט די איד קיינמאל נישט געוואוינט אין אזא פלאץ, און ממילא טענה'ט די גמרא אפשר אין אזא פאל פעלט נישט אויס צו גיין דינגען פונעם גוי, די חכמים האבן דאך נאר געזאגט מען זאל גיין דינגען פונעם גוי, מען זאל נישט גיין וועלן וואוינען מיטן גוי, און מילא אין א פאל וואס די איד וואוינט מיטן גוי אינעווייניג פילט ער זיך בעצם באקוועם, פעלט אויס די תקנת חכמים. איך האב נישט געוואלט זאלסט וואוינען דארטן, דו פאר זיך אליינס פילסט דיך באקוועם ווייל דו האסט די פראטעקשאן פון אידן דערויסן, האבן חכמים געזאגט okay איך מוז מאכן א גזירה. מה שאין כן אין אזא פאל די איד וועט במילא נישט וועלן וואוינען מיטן גוי, ווייל ער פילט זיך זייער נישט safe לעבן א גוי'אישע שכן, איי איז דא א איד אין חצר הפנימית, די חצר הפנימית וועט אים גארנישט העלפן אין אזא פאל, און מילא אפשר אין אזא פאל איז נישט געזאגט געווארן מען דארף גיין דינגען פונעם גוי. או דילמא, הכי נמי מיתת, אדער אפשר קען זיין ניין אזא פאל האט אויך מורא דסבר השתא אתי ישראל וחזי לי, אז למעשה די גוי האט דאך די גוי ווייסט דאך ס'דא נאך א איד וואס וואוינט דארטן, ס'דא א איד וואס גאנץ גייט די גאנצע צייט אדורך, די גוי האט מורא צו טון עפעס פארן איד, ווייל ער וועט זאגן אוי די איד גייט פונקט איך וויל עפעס טון דעם איך וויל עפעס וויי טון דעם איד, און די איד פון די חצר פנימית וועט פונקט אדורך גיין, און ממילא קען זיין ווייטער די איד מיטן גוי וועלן זיך פילן באקוועם אפילו ווען זיי וואוינען חצר חיצונה, און מילא אז זיי פילן זיך באקוועם, די מינוט וואס די איד שפירט זיך צו באקוועם קומט ווייטער צוריק די תקנת חכמים וואס איך האב געזאגט איך וויל זיך נישט זאלסט שפירן צו באקוועם מיטן גוי, און ממילא דארפסטו גיין דינגען. זאגט די גמרא אמר ליה האט אים געענטפערט תן לחכם ויחכם עוד, כאילו טראכט אריין עס צו זען ס'איז די זעלבע זאך, דאס הייסט אזוי ווי די, וואס איך וויל אים זאגן איז, נישט קיין חילוק צו די איד וואוינט צוזאמען מיטן גוי אינעווייניג און ער פילט זיך safe, אדער די איד וואוינט אינדערויסן און פילט זיך יא safe, פילט זיך נישט safe, וועלכע צד וועסט נאר אנקוקן, א איד, צוויי אידן מיט איין גוי, מוז מען מאכן א עירוב צוזאמען, און ווי אזוי די עירוב מיטן גוי, דאס איז דווקא מיט שכירות, דאס הייסט ס'מאכט נישט קיין חילוק, די מינוט וואס חכמים האבן געזאגט אז ס'איז דא צוויי גוים, אז ס'איז דא צוויי אידישע שכנים, דו האסט א גוי, מוזטו גיין מאכן א שכירות מיטן גוי, נישט קיין חילוק צו די איד וואלט יא אזוי געוואוינט ווייל ער פילט זיך safe, אדער נישט קיין חילוק צו די איד וואלט נישט אזוי געוואוינט ווייל למעשה פילט ער זיך נישט safe. זאגט די גמרא ווייטער, ריש לקיש ותלמידי דרב חנינא אקילו לההוא פונדקא, ריש לקיש מיט זיינע תלמידים זענען געקומען צו א פונדקא, צו א מאטעל, ולא הוה סוחר, ס'איז נישט געווען דארטן די סוחר, דאס הייסט ס'איז געווען דארטן א פונדק וואס זיי זענען איינגעשטאנען, ס'איז געווען דארטן צוויי אידן וואס האבן ממילא געוואוינט דארטן, שפעטער געווען נאך א הויז וואס איז געווען פארדינגען צו א גוי. יעצט די פראבלעם איז, כדי מ'זאל קענען טראגן דעם חצר, קומען אלע אידן צוזאמען, זיי מאכן זיך עירוב, פראבלעם איז, כ'האב דא א גוי, מוז איך גיין צום גוי, און איך מוז גיין דינגען זיין פלאץ. דאס פראבלעם איז, ולא הוה שוכר, די שוכר, דער וואס וואוינט דארטן איז נישט געווען דארטן, והוה משכיר, אבער דער וואס האט פארדינגען דעם הויז, ער איז יא געווען דארט, ס'הייסט דער מענטש וואס וואוינט אינעווייניג אין דעם גוי'שע דירה, יענער איז געווען אוועקגעגאנגען. מה שאין כן דער משכיר, מילא פון אים האט מען נישט געקענט דינגען. זיי האבן מורא געהאט אפשר קומט ער צוריק יעצט אינמיטן שבת, האבן זיי געוואלט גיין צום משכיר צו דער וואס האט פארדינגען יענעם הויז און פרעגן קען איך גיין דינגען דער הויז? זאגט די גמרא אזוי, אמרי האבן זיי געזאגט, מהו למיגר מיניה, וואס איז די הלכה, קען איך יעצט גיין צום שוכר, צו דער וואס האט פארדינגען דעם הויז צו דעם גוי, קען איך גיין צו אים, דער טענענט ער איז נישט דארטן, צו אים קען איך נישט גיין, לאמיר גיין צום לענדלארד, לאמיר גיין צום באלעבאס און דינגען דעם פלאץ פון אים. שמועסט די גמרא אויס אזוי, כל היכא דלא מצי מסלק ליה, טאמער דער לענדלארד קען נישט ארויסווארפן זיין טענענט, זיין גוי'שע טענענט לא תיבעי לך דלא אגרינן, דעמאלטס איז קלאר אז דער לענדלארד קען נישט גיין פארדינגען, וויאזוי קענסטו גיין, זי וויל זאגן איך וויל מאכן א עירוב, ווילסט גיין צום לענדלארד, וועסט אים זאגן קען איך גיין דינגען דיין פלאץ, אז ער האט אפילו נישט קיין שליטה אז ער קען ארויסווארפן זיין טענענט, איז פשט איז ער נישט קיין באלעבאס, ער האט אוועקגעגעבן דעם הויז פארן גוי'אישן טענענט, די גוי'אישע טענענט נישט דא, יעצט האסטו א פראבלעם. די מילא זאגט אזוי, ווילאנג די גוי קען נישט ארויסווארפן זיין גוי'אישע טענענט נישט דא וואס צו רעדן, מען קען נישט גיין דינגען פון אים. כי תיבעי, ווען איז יא א שאלה, היכא דמצי מסלק ליה, אז ער קען אים ארויסווארפן, אז דער גוי'אישער באלעבאס קען זאגן צו זיין גוי'אישן טענענט, איך וויל דיך ארויסווארפן, איך ווארף דיך ארויס גלייך אויפן פלאץ, מאי, יעצט איז דא א שאלה, קען איך גיין צום לענדלארד ווייל טעקניקלי איז עס זיינס, ער קען דאך ארויסווארפן זיין טענענט ווען ער וויל, אדער למעשה ניין, ס'איז דא איינער וואוינט דארטן. און די גמרא שמועסט עס אויס, כיוון דמצי מסלק ליה אגרינן, וויבאלד ער קען ארויסווארפן זיין טענענט, למעשה קען ער עס אויך פארדינגען, או דילמא ניין, השתא מיהא הא לא סילקיה, למעשה האט ער נישט ארויסגעווארפן, למעשה די טענענט וואוינט דארטן, ער קען זיין ער קומט צוריק יעצט מיטן שבת, אויב אזוי קומט אויס ווען איך גיי דינגען מוז איך גיין דינגען פונעם טענענט, און מילא וואס איך גיי דינגען פונעם באלעבאס וועט נישט העלפן. אמר להם ריש לקיש, האט ריש לקיש געזאגט, נשכור לאמיר גיין דינגען, ולכשנגיע אצל רבותינו שבדרום, ווען מיר צוריק קומען נאך שבת מיר גיין צו אונזערע רעבעס אין דרום, נשאלם, מיר זיי פרעגן צו מען האט גוט געטון, דאס הייסט ריש לקיש האט געזאגט לאמיר יעצט גיין צום פאר דערווייל, אונז אלע אידן אונז זענען מאכן א עירוב, מיר גייען דינגען דעם הויז פונעם לענדלארד פונעם גוי'אישן באלעבאס, וויבאלד ער קען בעצם ארויסווארפן זיין טענענט, און לאמיר האפן עס איז גוט, און נאך שבת מיר פרעגן אונזערע רעבעס אין דרום. זאגט די גמרא אתו שיילו לרב אפס זענען זיי געגאנגען פרעגן נאך שבת רב אפס, אמר להן האט ער געזאגט, יפה עשיתם ששכרתם, גוט האבן ענק געטון אז ענק האבן געדינגען, דאס הייסט ער האט אפראווד, ער האט געזאגט וויבאלד למעשה די לענדלארד קען ארויס ווארפן זיין טענענט ווען ער וויל, און ממילא פשט איז אלטימעטלי איז ער דא די באלעבאס, און ממילא זאג איך אז די הויז כאילו עס באלאנגט צו אים, און ממילא ווען דו גייסט אלע אידן גייען דינגען פונעם גוי, קענען זיי אפילו גיין צום באלעבאס דינגען, און נישט פונעם טענענט וואס וואוינט דארטן, וואלט דער באלעבאס נישט געקענט ארויסווארפן זיין גוי'שע טענענט ווען ער וויל, דעמאלטס אוודאי האט ער נישט קיין בעלות דא, דעמאלטס אוודאי מוז איך צוקומען צום טענענט, נאר דא וויבאלד ער האט די בעלות ער קען אים ארויסווארפן, האט אים געטענה'ט יפה עשיתם ששכרתם. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב חנינא בר יוסף ורב רב חנינא בר יוסף ורב חייא בר אבא ורב אסי איקלעו לההוא פונדק זענען אנגעקומען צו א פונדק דאתא נכרי מריה דפונדק בשבתא דאס הייסט מען האט געהאט א אנדערע מעשה ס'איז געווען איין גרויסע פונדק וואס זיי אלע זענען געווען דארט צוזאמען סאו זיי האבן מסתם געמאכט א עירוב צווישן זיך יעצט פראבלעם איז ס'איז געווען דארטן ס'הייסט בעצם ערב שבת איז נישט געווען קיין שום פראבלעם ס'איז נאר געווען אידן מילא זיי האבן נישט געהאט קיין פראבלעם יעצט אינמיטן שבת דאתא נכרי מריה דפונדק בשבתא, די גוי די באלעבאס איז אנגעקומען אינמיטן שבת, יעצט האב איך א פראבלעם, זיי האבן דאך נישט געדינגען דעם פלאץ פונעם גוי ביז איצט האט נישט אויסגעפעלט ווייל ס'נישט געווען קיינער נישט געוואוינט דארטן, אבער יעצט אינמיטן שבת קומט אן די באלעבאס, פשט איז האב איך דא א נייע מענטש וואס ווערט א חלק פונעם גאנצן פלאץ, אויב אזוי די עירוב וואס זיי האבן געמאכט איז נאר געווען האט אויסגעלאזט איין מענטש, איין חלק פונעם פונעם בעלות אין דעם חצר האט מען דאך אויסגעלאזט, אויב אזוי יעצט האב איך א פראבלעם. אמרי האבן זיי געזאגט, מהו וואס איז די הלכה למיגר מיניה? קען איך יעצט אינמיטן שבת, קען איך עס גיין דינגען פון אים? די שאלה איז געווען אזוי, שוכר כמערב דמי, זאג איך די דין שכירות איז אזוי ווי עירוב, מה עירוב מבעוד יום אף שוכר מבעוד יום, אזוי ווי א עירוב מוז מען לייגן פון פאר שבת, און מילא אז דו גייסט דינגען דיין חלק פונעם גוי מוז עס אויך געמאכט ווערן פאר שבת, און מילא וויבאלד די גוי איז אנגעקומען אינמיטן שבת, טו בעד, פון יעצט און ווייטער מעג מען שוין מער נישט טראגן, או דילמא, שוכר, כמבטל רשות דמי, אדער זאג איך ניין, דאס וואס דו דינגסט פון אים איז פשוט אזוי ווי מען איז מבטל רשות, מען וועט זען אויפן מארגענדיגן שיעור אסאך מער וועגן דעם, מה מבטל רשות, אפילו בשבת, אזוי ווי מבטל זיין א רשות טאר איך טון אינמיטן שבת אויכעט, אף שוכר ואפילו בשבת, אזוי אויך דינגען, וויבאלד די גאנצע דינגען איז נאר כאילו ער איז מבטל זיין רשות, ער געבט אוועק זיין פלאץ, ס'איז נישט פשט ס'איז א עכטיגע שכירות, ס'איז א עכטיגע דינגען, און ממילא קען זיין אז איך קען עס מאכן אפילו אויף שבת. זאגט די גמרא, רב חנינא בר יוסף אמר נשכור, רב חנינא בר יוסף האט געזאגט, יא לאמיר עס דינגען פונעם גוי, מען קען עס דינגען מיטן שבת אויך. רב אסי אמר, רב אסי האט געזאגט לא נשכור, ניין מען קען עס נישט דינגען. אמר ליה רב חייא בר אבא, האט רב חייא בר אבא האט געזאגט, נסמוך על דברי זקן, לאמיר זיך פארלאזן אויפן דברי זקן ונשכור, און מען גייט עס יא קענען דינגען, דאס הייסט האט ער גע'פסק'נט דארטן לאמיר זיך פארלאזן אויפן עלטן וואס ער האט געזאגט אז מען קען עס יא דינגען, און מילא וואס האבן זיי געטון איז, זיי צווישן זיך האבן דאך געהאט א עירוב, זענען זיי געגאנגען מיטן שבת, האבן זיי געגאנגען צו זענען זיי געגאנגען און דינגען פונעם באלעבאס פונעם פונדק, האבן זיי געדינגען די גאנצע פלאץ פון אים, און ממילא יעצט שבת האבן זיי געקענט ווייטער טראגן, אבער למעשה מ'וועט ווייטער רעדן ארום די גמרא, און מ'וועט אסאך מער אריינגיין אויף דף ס"ו עמוד א', סאו מ'האט נאר קורץ אנגעהויבן די גמרא.